Да. Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫурт-йӗр тӑвассипе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗмӗрле хули кӑҫалхи ҫур ҫула пӗтӗмлетрӗ. Чӑрмав пур сад микрорайонта пурӑнакансем автобуссем ҫӳременнипе тертленеҫҫӗ. Хӑшӗ хӑвӑртрах Шупашкарти Лакрей вӑрманӗнче начар куракансем ӑмӑртрӗҫ. Ҫулсем сараҫҫӗ, кану вырӑнӗсене уҫаҫҫӗ, ҫурт-йӗр хӑпартаҫҫӗ, ҫитӗнӳсем ҫӗмӗрлесен нумай. Ҫитменлӗхсем те чылай иртнӗ ултӑ уйӑхра туса ҫитернӗ тата ҫитермен ӗҫсем пирки Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. Иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсенче маларах та хута кайнӑ ҫуртсенче пурӑнакан 1600 ҫын тинех хаш сывласа яма пултарать. Кӑҫалхи хӗлрен хӑрамалла мар текех. Ӑшӑпа тивӗҫтерекен вӗр-ҫӗнӗ котельня 9 миллиона яхӑн укҫа перекетлеме май парать. Хӑйӗн хакӗ 37 миллиона яхӑн. Кӑвак ҫулӑмран вӑй илекенскер нумай хваттерлӗ 17 ҫурт, лавккапа техникум хутса тӑрӗ. Кун пекки Ҫӗмӗрлере тата 5 пулмалла та хӗле кӗриччен виҫҫӗшне кӑна туса ӗлкӗреҫҫӗ. Парӑмсем пит нумай. Жилищно-коммуналлӑ хозяйствӑра тӗрлӗ кӑткӑс ыйтусем питӗ нумай пулса паянхи куна эпир хула влаҫӗпе пӗрле мӗн тӑватпӑр? Кӑҫалхи ҫул питӗ нумай укҫа уйӑртӑмӑр. 153 миллион тенкӗ. Кунта виҫӗ котельнӑй кӑҫал хута ямалла. Пӗр котельнӑй паяна пӑхрӑм, вӑл хатӗр. Пусканалӑк ӗҫӗсем туса береҫҫӗ те котельнӑй ӗҫлесе каймалла. Тепӗр икӗ котельнӑйне тоже тума пуҫланӑ. Туса пӗтерессе шанса тӑратӑп. Тата темиҫе котельнӑй тусассӑн ҫынсем йӗркеллӗ тӳлеме пуҫлаҫҫӗ. Ӑсмалли пусса тимлесех тӑмалла. Пӗлӳ ҫӑлкуҫӗсене иксӗлми тапса тӑмалӑх республика хыснинчен ҫӗмӗрлесене 210 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак нухратпа тӗслӗхрен ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ валли хулари пӗрремӗш шкула юсаса ҫитермелле. Апат янтӑламалли ҫимелли пӳлӗмсене, юрӑ-ташӑпа спорт залӗсене ҫурлан 25-мӗшӗччен хӑтласа ӗлкӗрмелле. Ҫутӑпа, шыв тата каяшсене уҫлакан тытӑмсене тӗпрен юсанӑ хыҫҫӑн ку вак-тӗвекпе саплашасси йывӑр ӗҫ мар, шантарать шкул ертӳҫи. Саплӑксем тенӗрен, ҫул-йӗр ҫинчисемпе ҫӗмӗрлесем талса пыраҫҫӗ. 11 ҫурт картишӗнче 4 миллион та 700 пинлӗх ҫул сармалла, пилӗкӗшне тӗпленӗ. Хула ҫыннисем ӑҫта ҫак ӗҫсене туса ирттернӗ, вӗсем савӑнӑҫлӑ. Ӑҫта ҫак ӗҫсене туса ирттермен, вӗсем кӳренеҫҫӗ. Ҫавна майӑн программа тӑрӑх эпир 2024 ҫулта район депутачӗсемпе пӗрле, хула пухӑвӗн депутачӗсемпе пӗрле ҫак ӗҫсене тӗрӗс-тӗкел туса вӗҫлемелле тесе каласшӑн. Вара хула сӑн-сӑпачӗ урӑхла шайра пулать. Эпир ҫак ыйтусенчен нихҫан та аякра тӑрман. Халӑхпа ҫывӑх пулсан вырӑнти тӳре-шара тимлӗхӗнчен ҫухалнӑ кӑлтӑксем ҫиеле тухаҫҫӗ-тухаҫҫех. Экономикӑна такӑнтараканнисем те, ҫынсене канӑҫсӑрлантараканнисем те. Республика ертӳҫи киличчен ҫӳп-ҫаппа чыхӑнса пурӑннӑ халӑх хулара тирпей-илем хуҫаланма пуҫланишӗн савӑннӑ та, нумайлӑха-ши тесе иккӗленет. Ҫӗмӗрле ҫумӗнче тӑвӑрланса пыракан ҫӑвапа ҫыхӑннӑ лару-тӑру та пӑшӑрхантарать. Юшкӑнпа тулса пыракан Сӑр халӑха шывсӑр хӑварма пултарать. Суд приставӗсене вара ҫӗрсене тара илнӗшӗн тӳлемесӗр пурӑнакан усламҫӑсем тарӑхтарнӑ. Ултӑ уйӑхра пухӑннӑ парӑм 27% ӳссе 9 миллионтан та каҫнӑ. Ҫӗрсен вӑхӑтлӑх хуҫисене палӑртакансем вырӑнти тӳре-шара. Ку ыйтӑва унах татса памалла. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫур ҫулхи пӗтӗмлетӳсене тунӑ чух кун пирки асӑнмасӑр юлмаҫех Михаил Васильевич. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Чӑвашавтотранс предприяти панкрута тухса пынӑран Шупашкарта ик эрне каялла 16 маршрутпа автобуссем ҫӳреме пӑрахрӗҫ. Халӑх хальлӗхе усламҫӑсем тытса тӑракан транспортпа ҫӳрет. Ҫакӑ ҫынсене тивӗҫтерет-и, транспорт йӗркеллех ҫӳрет-и ыйтусене уҫӑмлатма манӑн ӗҫтеш Алина Сусметова ҫула тухрӗ. Сад микрорайон витӗр ҫичӗ маршрут иртет. Вӗсенчен тӑваттӑшӗпе автобуссем ҫӳренӗ. Чӑваш автотранс предприятин транспорчӗ ҫула тухма пӑрахсан кунта иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш, 12-мӗш ҫулпа усламҫӑсем тытса тӑракан пӗчӗк автобуссем чупма пуҫларӗҫ. Кашни кун ӗҫе ҫӳрекенсем каланӑ тӑрӑх, малтанласа кӑшт чӑрмавлӑ пулнӑ пулсан, халӗ кашни 10-15 минутран чарӑну патне палӑртнӑ транспорт килсе тӑрать. Эпир час-час 12-мӗш автобуспа ҫӳретпӗр. Вӑхӑчӗпе интервал мӗн соблюдаться тӑват. Вовремя ездит, вӑхӑт вӑхӑтпа ҫӳрет. Виҫӗ ача амӑшӗ Татьяна Пигачева та малтан час-часах ҫемйипе ҫула тухнӑ. Мӑшӑрӗпе Евӑпа Ваньӑна хулари парксене канма илсе ҫӳренӗ. Виҫҫӗмӗш ача ҫуралсан та ҫемье Хӗрлӗ лапама е пысӑк лавккасене тухма пӑрахман. Сад микрорайонта автобуссем вырӑнне маршруткӑсем яма пуҫланӑранпа нумай ача амӑшӗ халӑх ларса каякан чарӑну енне тунсӑхлӑн пӑхса иртет. 5 уйӑхри Аньӑна хальлӗхе хӑй ҫине лартма юрамасть. Сӑпкаллӑ коляска вара маршруткӑн тӑвӑр салонне вырнаҫмасть. Кристина Шехрейкинӑн вара ирӗксӗрех ҫула тухмалла. Степан ывӑлӗ сусӑр, хӑй тӗллӗн утаймасть. Вӗсене час-часах сывату ҫуртӗнче курма пулать. Амӑшӗ ачана ятарлӑ коляскӑпа ҫеҫ урама илсе тухать. Иккӗмӗш маршрут ҫине пысӑк автобуссем ярсан вӑл тем пек хӗпӗртет, анчах унӑн савӑнӑҫӗ нумая тӑсӑлмасть. Час-часах пирӗн реабилитационный центра ҫӳремелле, мӗншӗн тесен ача с ограниченными возможностями. Халь питӗ йывӑр ҫӳреме. Маршрутка ҫине эп коляска хуҫлатса кӗреймас, ачая ман пысӑк вӑл, алӑ ҫинче йӑтса ҫӳреймас. Кристин тата коляскӑллӑ ытти амӑшӗ троллейбус патне те тухма пултарать. Анчах унта ҫитиччен ҫухрӑм хыҫҫӑн ҫухрӑм парӑнтармалла. Сад микрорайонта пурӑнакан коляскӑпа ҫӳрекен амӑшӗсен нушине Шупашкар хула администрацийӗнче ӑнланма тӑрӑшаҫҫӗ. До конца текущего года планируем... Ҫулталӑк вӗҫленнӗ ҫӗре хула администрацийӗ ҫӗнӗ йышши троллейбуссем туянма палӑртать. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ чукун ҫул вокзалӗнчен пуҫласа Сад микрорайон ҫити ҫӳремелле. Ку троллейбуссем сусӑрсемшӗн те меллӗ. Транспорт ыйтӑвне хула ертӳҫисем куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗнче 24 маршрутпа аукцион иртмелле. Унта ҫӗнтернӗ усламҫӑсем раштав уйӑхӗнчен пуҫласа 8 ҫул таран палӑртнӑ маршрутпа халӑха турттараҫҫӗ. 24 маршрутран улттӑшӗнче пӗчӗк, 18-шӗнче вӑтам тата пысӑк транспорт чупмалла. Вӗсенче вара сахалтан та пӗр транспорт сусӑррисене мелли пулмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Федерацин монополипе кӗрешекен службин Чӑваш Енри управленине ҫырнӑ ҫырусен хисепӗ палӑрмаллах чакнӑ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтартупа танлаштарсан ыйтӑва уҫӑмлатма ыйтса ҫырнисем 30% таран сахалланнӑ. Ҫакӑн пирки тата ытти ыйту тавра управленире ҫур ҫулхи кӑтартусемпе йӗркеленӗ ларура калаҫрӗҫ. Федераци монополипе кӗрешекен службин Чӑваш Енри управленине ҫур ҫулта 314 ҫыру килнӗ. Унӑн ертӳҫи Вячеслав Борисов шухӑшӗпе вӗсен хисепӗ пӗлтӗрхинчен чакнин сӑлтавӗ монополипе кӗрешекен службӑпа Роспотребнадзор тивӗҫӗсене палӑртса уйӑрнинче. Халӑх ҫакна ӑнланать, ҫавӑнпа та тавар туянассипе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе тӳрех вӗсен ирӗкӗсене хӳтӗлекенсем патне ҫыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах электричество тата ӑшӑ, шыв тата газ ыйтӑвӗсемпе монополипе кӗрешекенсемех ӗҫлеҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара 33 ҫырупа асӑрхаттару тунӑ, 21 ӗҫ пуҫарнӑ. Йӗркене пӑсакансем ытларах вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче. Килнӗ ҫырусенчен нумайӑшӗ транспортпа ҫыхӑннӑ. Тӗслӗхрен, конкурса хутшӑннӑ чухне усламҫӑсем вӑтам вырӑнлӑ транспорта ҫула кӑларасси пирки палӑртаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах маршрут ҫинче сахал вырӑнлӑ машина чупать. Ҫак тата ытти ыйтусемпе республикӑри транспорт министерствине 12 хутчен асӑрхаттарнӑ. Футболла выляссин тӗнче чемпионачӗ пирӗн ҫӗршывра иртни нумайӑшне савӑнтарчӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫакӑ хӑшӗсене алла ручка тытса ҫыру шӑрҫалама та хистенӗ. Вӗсем пурте ФИФА символикипе ҫыхӑннӑ. Ултӑ ҫӑхавран тӑваттӑшӗнче реклама ҫинчен калакан, иккӗшӗнче пӗр-пӗрин тупӑшӑвӗпе ҫыхӑннӑ саккунсене пӑсни пирки палӑртнӑ. Ялсенче сӗт-ҫу туса илекенсем те хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусем пирки ҫыраҫҫӗ. Вӗсене сӗт хакне чакарни пӑшӑрхантарать. Вячеслав Борисов палӑртнӑ тӑрӑх, сӗт пухакансем унӑн хакне пӗр-пӗринпе калаҫса татӑлса чакарман. Сӗт-ҫу тӑвакан заводсем хаксене палӑртни ҫак утӑма тума хистенӗ иккен вӗсене. Вӗсем чӗрӗ сӗт усӑ курас вырӑнне типӗтнине яраҫҫӗ. Ҫакна Роспотребнадзор тӗрӗслевӗ те ҫирӗплетнӗ. Ку енпе тӗрӗслев вӗҫленнӗпе пӗрех. Сӗтпе тимлекен виҫӗ пӗрлешӗве юр-вар хатӗрленӗ чухне ГОСТпа килӗшӳллӗн ӗҫлеменнипе асӑрхаттару панӑ. Вӗсенчен иккӗшӗ йӑнӑша тӳрлетни пирки пӗлтернӗ те. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Чаплӑ йышши ром тесе сутнӑ суя эрехпе нармӑшланса виҫӗ ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫе тӗпчесси тинех вӗҫленнӗ. Айӑплисем тивӗҫлипех явап тытӗҫ. Аса илтеретпӗр, инкек Чӑваш Енре 2015 ҫулхи чӳк уйӑхӗнче пулнӑ. Саккуна пӑсса алкоголь сутнӑ ултавҫӑсене пула 20 ҫулхи хӗрпе вӑтӑрти хӗрарӑм тата 22-ри каччӑ вилнӗ. Ултавҫӑсем 2013-15-мӗш ҫулсенче хӑйсен хура ӗҫне пурнӑҫланӑ. Пӗр кӗленче эрехе 50 120 тенкӗпе сутнӑ. Шел пулин те Вӑрнар районӗнчи Кӑмашра ҫуралса ӳснӗ 22-ри Юрӑпа Красноармейски тӑрӑхӗнчи Яманакра кун ҫути курнӑ Наташа та ҫак тискер ҫынсенчен ром туяннӑ. Метил спирчӗпе наркӑмӑшланса пӗр-пӗрне чунран савакан мӑшӑр пӗр вӑхӑтра куҫӗсене хупнӑ. Шупашкар районӗнче пурӑнакан 30 ҫулти тепӗр хӗрарӑм та ром тутаннӑ хыҫҫӑн пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Суя эрехе вӗсем пӗр ҫынранах илнӗ пулнӑ. Ҫак тӗслӗхе тишкернӗ май Чӑваш Енре 50 000 ытла суя эрех кӗленчине туртса илнӗ, 100 ытла тӗпчев ӗҫӗ йӗркеленӗ. Мускав облаҫӗнчен кӳрсе килсе ӑна кунта сутассине йӗркеленӗ темиҫе ҫынна тӳрех тытса чарнӑ. Кун хыҫҫӑн Шупашкарта темиҫе суд ларӑвӗ те пулнӑ. Ленин район сучӗн йышӑнӑвӗпе 11 ҫынран саккӑрӑшӗ кирпӗч шутлама кайӗ. Вӗсен йышӗнче икӗ ҫул та вун уйӑх тӗрмере ларакансем те, хӗвел тухнине пилӗк ҫул та ултӑ уйӑх решеткеллӗ чӳрече витӗр сӑнакансем те пулӗҫ. Тепӗр виҫҫӗшне условлӑ майпа айӑпланӑ. Ҫынсем суя эрехпе наркӑмӑшланса пурнӑҫран уйрӑлнӑ тӗслӗхсем сахал мар. Юлашки ҫулсенче Раҫҫейри тӗрлӗ регионта ҫакнашкал хыпарсем ҫине-ҫинех курӑнма тытӑнчӗҫ. Йӳнӗ тавар халӑха чылай чухне илӗртет. Ку сисчӗвленмелли сӑлтав пулнине манас марччӗ, тимлӗрех пуласчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков. Ҫӗр ӗҫченӗсемшӗн кӑна мар, утарҫӑсемшӗн те халӗ хӗрӳ тапхӑр пырать. Вӗсем те тӑрӑшсах пыл юхтараҫҫӗ. Паян пыл хурчӗсене ӗрчетессипе республикӑра 6000 ытла ҫын ӗҫлет. Чи пысӑк утарсенчен пӗри Сӗнтӗрвӑрри районӗнче вырнаҫнӑ. Хурт-хӑмӑр аталантаракан ӑстаҫӑ патӗнче эпир те пулса куртӑмӑр, техӗмлӗ те сыплӑ пулнине тутанса пӑхрӑмӑр. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Урхас Кушкӑ ялӗнче пурӑнакан Юрий Алексеева мӗн пӗчӗкрен хурт-хӑмӑр ӗҫченлӗхӗ тӗлӗнтернӗ. Малтан куккӑшне пулӑшнӑ, унтан хӑй те утарҫӑ пулса тӑнӑ. Паян ылтӑн хуртсене пӑхма ӑна икӗ ывӑлӗпе мӑнукӗсем пулӑшаҫҫӗ. Ӗлӗкех сӑнанӑ эпӗ, кам пыл хурчӗпе ӗҫлет, вӑл пӑртаках лайӑхрах пурӑнать. Ҫавӑ та, ҫавӑ та мана шутлаттарнӑ. Лайӑхрах ӗҫлесен, вӗлле хурчӗсем вӗсем тупӑшлӑ мӗншӗн тесен. Трактор илтӗмӗр унпала. Акӑ халь складне те строить тӑватпӑр малалла пӗтӗмпех. Комбайн та илтӗмӗр, ҫӗрӗсене пӗтӗмпех илтӗмӗр. Пӗтӗмпех вӗлле хурчӗсем ӗҫленипеле. Эпир вӗсене пулӑшса пыратпӑр, вӗсем пире пулӑшса пыраҫҫӗ. Ӗҫчен ҫынсене патшалӑх та хавхалантарать. Икӗ ҫул каялла Алексеевсен ҫемйи 1 миллион та 100 000 тенкӗлӗх гранта тивӗҫнӗ. Кӗмӗле вӗсем хуҫалӑха ҫирӗплетме янӑ. Хуртсен йышне пӗчӗккӗн ӳстерсе пынӑ. Халӗ вӗсен 230-а яхӑн хурт ҫемйи. Вӗллисем тӗрлӗ ҫӗрте лараҫҫӗ. Вӗлле ҫуртӗнче вырнаҫнӑ кашни туслӑ ҫемьере 60 пине яхӑн хурт шутланать. Ӗҫсӗр ларма вара кунта никамӑн та вӑхӑт ҫук. Ир пуҫласа каҫченех кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ. Пӗрисем вӗллере тӑрӑшаҫҫӗ пулсан, теприсем вара апат пуҫтараҫҫӗ. Ҫамрӑкрах хуртсем ытларах йӑвари ӗҫсене пурнӑҫлаҫҫӗ пулсан, аслӑраххисем тавралӑха лайӑх пӗлнӗрен пыл пухма ҫӳреҫҫӗ. Кунта пирӗн ҫывӑхрах, кунта пирӗн 101 гектар хамӑрӑн собственноҫре ҫӗр пур. Тата тепӗр урӑх ҫӗрте пур. Пӗтӗмпе пирӗн 245 гектар ҫӗр собственноҫре пирӗн паянхи куна. Кунта пирӗн козлятник пур, фацели, донника, например. Пыл паракан чечек курӑка Юрий Алексеев ҫулсерен ҫӗнетсе пырать пулсан, вӗлле хурчӗсен ӑратне улӑштармасть. Ӳркенмен ӑстаҫӑн шухӑшӗпе пирӗн тӑрӑхра ылтӑн хуртсен вӑтам вырӑс ӑратне тытмалла. Вӗсем сахалрах чирлеҫҫӗ, ҫӑмӑллӑнах хӗл каҫаҫҫӗ, пылне те чылай параҫҫӗ. Ҫапла пӗлтӗр пӗр вӗллерен 30 килограма кая мар ҫут ҫанталӑкӑн сиплӗ шӗвекне илнӗ. Кӑҫал тата та ытларах пуласса шанать вӑл. Кунта пирӗн те вӑхӑтлӑх помещени пыл юхтармалли. Мӗншӗн тесен пыл рамӑсене ытлашши аякка машинӑпа исканӑ чухне лакӑм, лакӑмсенче вӑл силленет. Печатать тунӑ рамкӑсене воскӗнчен касса илетпӗр. Пыл карасне касмалли ҫӗҫҫине ывӑлӗсем ашшӗне ятарласа чикӗ лешӗнчен ҫырӑнса илсе панӑ. Вӑл ӗҫе ҫӑмӑллатать, вӑхӑта та перекетлет иккен. Хӑй ӑсталӑхне хуҫалӑх ертӳҫи аталантарсах пырать. Ҫак тӗллевпе хаҫат-журнала шӗкӗлчет, тӗрлӗ семинар-канашлусене хутшӑнать. Интернет уҫлӑхне вара шансах каймасть. Сӗнӳ-канашпа пурне те пулӑшать, килен-каяна вара тутлӑ та техӗмлӗ пылӗпе хӑналаса ярать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Шупашкарти Лакрей вӑрманӗнче начар куракансем ӑмӑртрӗҫ. Ҫакнашкал тупӑшу Чӑваш Енре пӗрремӗш хут иртрӗ. Хӗрӳ самантпа манӑн ӗҫтешсем те паллашрӗҫ. Старта тӑриччен ӑмӑртӑва хутшӑнакансене ҫирӗп йӗркепе паллаштарчӗҫ. Виҫӗ ушкӑна пайланнӑ хыҫҫӑн пурне те малти вырӑнсене тухма ӑнӑҫу сунчӗҫ. Куҫ курманнисем ӗнтӗ эпир. Б1, Б2, Б3 ушкӑнсене пайланатпӑр. Б1 ӗнтӗ вӑл пӗртте куҫ курман ҫынсем унта хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем свет кӗмен очкисем тӑхӑнаҫҫӗ. Кашни спортсмен пӗр пек условинче пултӑр тесе. Б2, Б3-сем вӗсем очки тӑхӑнмаҫҫӗ, очкисерех чупаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пӑртак кураҫҫӗ. Ҫак спортивный туризмра ӗнтӗ вӗренпе чупатпӑр. Куҫ куракан ҫынсем вӗсем ҫак вӗренсӗрех чупаҫҫӗ ӗнтӗ чупнӑ чухне. А эпир ҫухалса каясран ҫак вӗрене алпа тытса ӗнтӗ малла чупса каятпӑр. Суккӑррисене куракан ҫынсемпе танлаштараймӑн. Ҫакна шута илсе сусӑрсене ятарлӑ условисем туса панӑ. Пачах курманнисемпе юнашар чупса пыракан ҫын пур. Вӑл хӑш еннелле пӑрӑнмаллине тата ҫул ҫинчи чӑрмавсем пирки пӗлтерсе тӑрать. Ӑмӑртакансен йышӗнче ҫак спорт тӗсӗпе Раҫҫей чемпионачӗсенче хутшӑнса малти вырӑнсене тухнисем те пур. Вӗсем каланӑ тӑрӑх, Шупашкарти ӑмӑрту ҫӗршыв шайӗнче иртекеннинчен пӗрре те кая мар. Чӑрмавсем нумайрах та. Апла пулин те ку спортсменсене пӗрре те хӑратмасть. Осторожно! Ӑмӑртӑва Ҫӗрпӳпе Шупашкар районӗсенче тата тӗп хулара пурӑнакансем хутшӑнчӗҫ. Хальлӗхе вӗсен шучӗ нумаях мар. Хӑш-пӗри спорт туризмӗ пирки нумай пулмасть пӗлнӗ. Анчах ку темех мар. Чӑваш Енри куҫ курманнисен пӗрлешӗвӗ ку енпе малашне те ҫине тӑрса ӗҫлесшӗн. Тупӑшакансем ҫак чемпионата уяв пек йышӑнчӗҫ. Пӗрремӗш вырӑна тухайманнишӗн кулянмаҫҫӗ вӗсем. Чи кирли ҫак спорт тӗсне аталантармалла. Унта ачасене те явӑҫтармалла тесе шутлаҫҫӗ. Йывӑр, йывӑртарах. Пӗрремӗш хут килнӗ. Вӑхӑтпа чупнӑ чухне пӗртикка хумханан та алсем чӗтрекелеҫҫӗ, салтӑнмаҫҫӗ. Карабинӗсем темскер пӑрӑнмасть. Ӑмӑртӑва хутшӑнакан хӗрсем те каччӑсенчен юлмарӗҫ. Анастасия Осипова, сӑмахран, 2 минут та 48 ҫеккунтра чупса тухрӗ. Унӑн кӑтартӑвӗ хӑш-пӗр яшсенчен те лайӑхрах. Мала тухнӑ спортсменсем ҫитес вӑхӑтра Раҫҫей чемпионатне хутшӑнӗҫ. Вӑл ҫурла уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Мари Республикинче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Борис Андреев. Малалла эпир сире Шупашкара килсе ҫитнӗ шоу пирки каласа кӑтартасшӑн. Унта пӗринчен тепри тӗлӗнтермӗш нервӑсем хутшӑнаҫҫӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Злата, Кроша, Тайсон, Ариэль паллашӑр кусем Байкал кӳллинчи нерпӑсем. Шупашкара вӗсем тӗлӗнмелле чаплӑ шоупа килнӗ. Чӗрчунсем ташлаҫҫӗ те кӑткӑс хусканусем туса тӗлӗнтереҫҫӗ, шӑхличпе те шӑхӑраҫҫӗ. Нерпӑсем чӑнах та хӑйне евӗрлӗ сӑрӑ ӑстисем пулнине ӗҫпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Темиҫе самантран картина хатӗр те. Ытларах вара вӗсем сарӑ, кӑвак, хӗрлӗ тӗссене кӑмӑллаҫҫӗ иккен. Это очень активные животные. Ку чӗрчунсем талӑкне тӑватӑ сехет ҫеҫ ҫывӑраҫҫӗ, ывӑнма та пӗлмеҫҫӗ. Куракансене вара тулли кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ. Яланах мӗнле те пулин ҫӗнӗлӗхпе тӗлӗнтереҫҫӗ. Ҫутҫанталӑкра нерпӑсем пӗр сехетре 7-8 километр хӑвӑртлӑхпа ишме пултараҫҫӗ. Ҫынсене вӗсем нихӑҫан та сиен кӳмеҫҫӗ. Нерпӑсене тепӗр майлӑ тӑварсӑр шывра пурӑнакан тюленьсем теҫҫӗ. Пултарулӑх квартечӗ Раҫҫейри 50 хулара пулса курнӑ. Халӗ вара Чӑваш Енри куракансене савӑнтарма тата тӗлӗнтерме килнӗ. Байкал кӳллин ҫӑлтӑрсемпе паллашма Шупашкарти Мегамолл суту-илӳ центрӗ ҫумӗнче вырнаҫнӑ Нерпинарие ҫитмелле. Вӑл ҫурла уйӑхӗн 26-мӗшӗччен ӗҫлет. Тӗплӗнрех экран ҫинчи телефонпа шӑнкӑравласа пӗлме пултаратӑр.